Good morning, jotono phung kaham. Kha khlai nok jotono kaham kaham tongnani khe kaisa video kwtal twi malai phijokha. Hingkhe tini ani new, kwtal din. Hingkhe kwtal dino tma tma ani, tma tma rok ma khaina nok tongnai jotono no video bai share nai toni kwrwngwi. Hingkhe ang ta phone tong kwrwng tongni video bai. Tini khe belai ni siyari kuphujak. Siyari hok hok ni aphuru khe satung bai se pha thangmani. Tini khe siyari khok khok thangha. Suipha, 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 suipha. Finish fast, finish fast. Hey. Pick up, pick up, hurry up. Arrange paper. Daily borok phaiya khe hakhe ma khlai. School thai mane breakfast khaya song ta borok. Sip, sip. Detse, sip, detse. Detse. Borok dei rom tei kwchwng khe pha pharwi omo khe juta ma rwo. Pura or jaga discipline maintain ma khaibai joto chwrai rok. Pura discipline phwrwngjak borokno. Sui properly. More help na that side, look, look. More go that side, back side, back side, look. That one. Sweep. Tabuk hwnkhe ang kisa room rok sapai khaima tongha. Tamole tak borok bo room phataro sapai khai tongmani chwrai rok, hwnkhe ang tabuk nok sing ani room no ang clean khaima tongha ta. Room rok kaham khe phariya, bosta rok boima tong yak tongma rok. Tabuk khe ang computer lab sap khai tongo, oro charger rok kwbangma borok room sa wng tongha, hwnkhe bono ang tabuk sap khai. Hwnkhe guys, tabuk ang school ni phaiwi twi rok tuku paiha, hwnkhe nono twi rok tukuma rok phunuk manliya, lengso ha. Hwnkhe tak tabuk ang thangwi mai chai sinai, mai chai yakwi teksa bwskang nono phunuk phi sinai ani dini activity twma tei. Hwnkhe video bai kwrwng nai tongni chai sai. Ang tabuk mai chaigra. Hakhe malai phi sinai. Tabuk hwnkhe mai rok chai phai ha, kisa rokoi tong ha. Lengma hai chwrai no phwrwngmani ma sirwi kho ba thwi le. Lengka lenggi ma sirwi ma rok, mai rok, ma rok mai, mai swkang ma chaya. Mui kwrwi mai rok ma sa khesori rok chai ma thang khe. Ang tola khesori chai ma cha, jaya. Mai ma chaya sak. Omo hwnkhe school saka tei haikhe nukhlaio, hwnkhe tak khe omo thwngmani time hwnkhe borok tak thwng tongmai joto. Joto student phaiya kho tongmai kho teisa. Ai, yani ro hai guri changmung se bolong rogo. Khera borok choklai bai bai. Borok rok. Bolongni borok rok masa borok haino berai laio. Saka go mane school saka doro kaisa field tongo, hwnkhe oro saka phaijak kisa berai gani bagwi. Nok tongna pura naithok thor jak, background naithok yang digi khe yang sal chakrok rok nukho waisa naithok nugo. Naya ni school yang saka doro kai phai hada. Yang khe kisa tongthok no war bo sising gata. Belai tongthok oro area. Kainwi bolongo berai tongo chwrai hai se guri bai. Morok khe berai tongbai. Guri tongbai borok bo. Bolong rok hok pai ha, pura bolong kutung se jora khe yang khe hokjak ha, ordek hokjak ha ta. Yani khe bolong ma hokjak gana gana. My name is Ashok Debbarma. कुछ बोलना चाहते हो? आ जाओ, कुछ बोलो। सर, ये बगला है। हाँ? सर, बगला का वीडियो करो। बगला, हाँ। बगला। Chini hostel ni view kaham kaham. हाँ, सफा करा, कर दो। बोलो, बोलो, सफा करा। Bogla, bogla name subscribe kar do. Chini hostel kai montang hai, kono ko. Chini hostel tabuk hostel. Unga sabola gabar to, sir. Sabo to. Mang mangnwi, masa se. Bis bar khabai. Bogla kai da. Ei, thaka. Chini hostel ni kai. Nok kono tong, chini hostel ni simi. Chini hostel, chini hostel phaibar phaibai. Video nai tong nai rok. Je video nai tong. Chakma gat. Yo nok bar thana thana phaio, sari kwlai kheno. Sari simi ya phungo bo nok sip sip phaio. Masing no ka siari mang bothong bothong. Phungo ke. Hwnkhe tini ni bagwi aswk no video, hwnkhe tei kaisa kwtal video twi malai phi sinai next day me. Hwnkhe aswk no tini bai, tata, bye bye.